selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami di AGM channel yang baru. Ini motor Bison ya. Motor ini keluarnya konsumen yaitu ada bunyi kasar di daerah sini, Oke? Dan di sini biar saya tunjukkan. Ini kalau saya putar rodanya, dia akan bunyi krok. Sebelah mana? Ya, itu. Ada bau. Oke, Mas Bro. Jadi daerah sini ya, ini kalau kita deteksi, dia paling sini, yang paling bunyi di sini. Krok gitu. Ya, putar pelan-pelan ya. Oke, putar saya. Oke Mas Bro, sebelah di sini. Nah, ini kalau saya putar di sini parah nih krok-kroknya. Dan ini ada kelihatan gram-gramnya rontok itu. Saya. Mendekat ya, mendekat. Pakai lampu, gitu, sudah jelas. Oke Mas Bro, kadang itu ya, kalau orang awam itu membayangkannya itu yang enggak. Kayak suara kotok-kotok gini, dibayangkannya mesinnya yang rontok. Ya, kalau kita mau pelajari, dia bunyinya di sini. Maka bagaimana? Ini kita lepas dulu. Aku pengen nama Bapin. Oke, ya kelihatan sayang. No, ternyata yang aus adalah gigi dalamnya. Ini gigi dalamnya loh, gigi dalamnya loh. Kelihatan sayang. Gigi dalamnya ini sudah tidak membentuk itu loh. Berarti ini sakit ini kondisinya. No, gigi dalamnya. Oke, kalau saya tempelkan gini, ini kondisinya membalik ya. No. Parah, belang ya. Oke, untuk itu sebaiknya gigi ini diganti Mas Bro. Ya, karena ini menimbulkan suara nanti, krok-krok yang di dalam ini. Coba kita balik dulu ya. Biasanya dibalik juga kadang hilang, tapi ini kalau di dalam biasanya tidak hilang dia. Ini saya balik ini kondisinya. Berapa sih? Dik, tolong upload Dik. Satu lah, tambah parah kebetulan. Saya merasa lebih kecil ya. Ya kayak 420 loh.
Dik. Rantai lepas, rantai minggir Mas. Bantu Om. Rantai itu keluarkan. Sedikit aja. Nah, jangan banyak-banyak. Oh, ini Mas Bro. Nah, oke. No, oblang ambil. Oke, kita laporan sama yang punya aja, nanti suruh ganti. Jadi ceritanya ini gear depannya yang parah loh. Kita kan depan. Kita depan. Nah, ini Mas Bro, ini kita balik suaranya berbeda, tidak seperti tadi. Coba kita putar balik, nanti kan suara krok. Diem dik. Mikirnya dik. Ayo dia. Ya, balik ya. Nah, cepet. Oh, lebih ngokrok. Ngelorok. Iya. Udah saya mundur. Oke Mas Bro, ini adalah tutorial ya. Tidak harus mengganti, tapi penjenengan yang penting paham. Oke, tutorial adalah menjelaskan kenapa begitu. Ini adalah gigi tengahnya sudah aus. Nah, biasanya gigi tengah aus itu karena gearnya tidak orisinil. Kalau gear orisinil saya belum pernah menemui yang giginya tengah aus. Itu biasanya. Kemungkinan besar itu gearnya tidak orisinil. Saya cari mereknya pun tidak ketemu. Oke, ini akan berunding sama yang punya. Saya akan minta diganti dengan yang benar. Itu intinya ya. Oke Mas Bro, ini adalah tutorial, semoga bermanfaat untuk panjenengan semua ya. Yang penting adalah panjenengan paham soal tindakan itu panjenengan kondisikan. Oke, jangan lupa selalu nyalakan tombol lonceng agar panjenengan tidak ketinggalan dari video agen terbaru. Semoga bermanfaat. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari kami, Agen Data.